Welkom to daut Hus, wua wie mea von Heiljen Jeist un von Jesus räden. Vondoag es de Dach, wua wie mea woaren von am lieren. Amen. Amen. Woo. Waut deit? Daut deit bloos goot. Bloos jo. Oh jo, daut jeit scheen. Waut woascht du mie aules froagen? Vondoag woa ekj die waut froagen. Ekj hop, du best reed doafäa. Jo, ekj woa die aul proowen. There you go. Good. Hey, vondoag hab ekj aundasch waut ekj die well froagen. Daut latste Video, waut du hast oppjemoakt, jo, ekj jleich daut soo, ekj hab von daut jelieet. Un mie hieet soo, du best die sea secha en de Dinja, waut du räden deist. Ekj denkj, best du, aus wie een kjlien bät sajen, woo best du die soo secha en dise Dinja? Wiels ekj weet, daut väle woaren de Froag haben. Oba woo best du die soo secha? Waut kaust du mie sajen von daut? Ekj well hastich aunfangen von wan ekj 6 Joa wia. Okay. Bat vondoag. Okay, go. Ekj well seenen daut hastich to moaken. Wan ekj 6 Joa wia, wia daut gaunz ieeschte Mol, wua ekj Junges trafen deed, waut mie Bieekja wiesen deeden, wua noakje Frues bennen wieren un soo wieda. Okay. Okay, doa funk mien Läwen aun, von sea kjlien aun. En de School wort daut vetalt, bie de Grootelren wort daut vetalt. Un aulawäajen en mien Läwen hab ekj bloos emma Schwienarie jeseenen. Wow. Jo? Soo, ekj kjeem en de Jugend nenn, doa wia daut bie. Oba doa kjeem een Dach, wua ekj opp dän Video von räden, waut du jeseenen hast, wua ekj mie Jesus hanjäwen deed. Okay, dan funk de noch jratre Struggle aun, noch jratre Kaumf aun en mie, wiels nu wull de Fient mie noch met aule Jewault trigjhoolen un städ mie frie moaken von daut. Wow. Soo, ekj wia ver däm Gott en daut bennen. Ekj wia no däm uk goanich onbedinjt en daut bennen. Oba de Fient wull emma mie met daut kjamfen, emma met daut kjwälen un ekj must kjamfen met dee Dinja. Wow. Okay? Wow. Soo, waut du mie froagen deist, wuarom ekj soo driest sie, wuarom ekj soo brow sie, wuarom ekj mie soo secha sie met dit, wiels ekj hab Frieheit en daut jefungen. Un ekj hab jeseenen, daut daut Eewichkjeitswieet haft. Oh, wow. Can you hear? Wow. Jo. Daut, nu sie ekj nieschierich. Jo, wan ekj saj, daut haft Eewichkjeitswieet, wiels ekj seenen deed, waut ekj opp däm Video sajen deed, daut ekj fruach Gott, waut es doa noch aus Bekjierunk un Wadajeburt? Woo kaun ekj met die Jemeenschoft haben? Aha. Un dan passieed daut, wua de Heilje Jeist äwakjeem, wua ekj kunn met Gott vetalen, met Heiljen Jeist vetalen, met Jesus vetalen. Daut späad ekj soo, ekj wia bloos toop met Heiljen Jeist. Un wua ekj kunn seenen, wua ekj hab Frieheit jefungen. Wiels, wie sajen je doch emma, doo nich met dän Mensch toop sennen, oba met jan. Woascht krakjt soo woaren aus dee. Wan wie met Jesus toop sent, dan woa wie soo aus hee. Un doawäajen kaun ekj loosloten, doawäajen kaun ekj frie woaren. Wow! Soo, wurscht du sajen, toom frie woaren von dise Dinja, wua du sajchst, wua du best von 6 Joa bennen jewast, wua du hast Porn jeseenen, wua du hast schwiensche Dinja jeseenen, wua du hast Dinja jedonen, waut du weetst, waut 100 Prozent jäajen Gott es. Du feelst die doa, waut du must Jemeenschoft haben met Gott? Jo. Well, soo, wadajebuaren woaren, daut es waut wie woaren kjennen aus Jeist jebuaren woaren, nich? Yes. Oba wie Jemeenschoft kjennen haben met Gott, dan wudd daut soo sennen, aus du sajchst, wie motten jedeept woaren met dän Heiljen Jeist? Daut es waut daut bie mie passieren deed. Ekj weet daut, daut es een nieet Thema fa mie, fa mie aul, fa aul onse Dietsche, oba daut es waut daut en mien Läwen jedonen haft. Because ekj haud jebät, ekj haud jeläst, ekj haud met irjentwäm aul toop jeistliche Jemeenschoft jehaut, oba noch nich met Gott. Un daut passieed, wan de Heilje Jeist kjeem, tus sikj moaken en mie. Weetst, ekj hab hia mol jehieet Menschen sajen, like, wie sent uk mau soone schwake Menschen, wie kjennen mau soo un soo väl doonen, wie sindjen dän Dach äwa, even wan wie bekjieet sent, wie sindjen, wie doonen Dinja, wie doonen dise Dinja. Es daut because wie sent noch nich jedeept met dän Heiljen Jeist, wudd jie daut soo loten, because ons Jesus, waut aules betolt haft, waut aul de Krauft haft, sull hee ons nich kjennen von dise Dinja frie saten? De Bibel sajcht, daut siene victory, sien Sieg, sien Sieg, jo, daut rieekjt äwa aules. Wow. Un ekj see daut sea weinich. 80 Prozent von Kjoakjmenschen, von Christen, dee haben nich Sieg em Läwen, ooda dee haben, dee hoolen nich, wan see emma een bät Tiet kjrieen. Oh, man. Soo, ekj fang mie emma doa aun to froagen, ekj sie doa jewast. Un wan de Bibel stemt, dan sust du ea ooda lota doavon loskomen. Oba wan du een Mensch aunräden deist, wan ekj Menschen hab jefroacht, because ekj fruach Menschen, ekj wist daut, hey, hia jeit somewhat aun. Wie sellen schrieen aus een kjlienet Kjint. Wow, wow. Un ekj kaun daut seenen, ekj doo nich. Ekj kaun nich dän Hunga, waut jeit doa aun? Aha. Un wan ekj mea Menschen froagen deed, Ekj kunn bloos seenen, doa es irjentwaut sea oajch. Wow. Soo, daut nich vedaumen, opp kjeenen Wajch. Aha. Oba du wurscht woll Hopninj dee jäwen, nä? Jo, jo. Wie, weet jie, Menschen eenjemol sajen, na, wuarom kome jie met dit opp, ooda wuarom denkjen jie dit? Oba ekj kaun seenen, waut Bient hia sajen deit, dee wudd jlikjen aul dee, waut doa nich frie sent, waut dee kjennen frie woaren von dise Dinja, nich? Amen. Wudd dit nich dien Ziel sennen? Ooda waut wudd dien Ziel sennen, waut du dit rutbrinjen deist? Daut haft goanich to doonen met soo väl waut du best, nich? Daut haft to doonen, du west de aundre daut jäwen, waut dee uk kjennen frie woaren, nich? Amen. Numma eent es, Gott säd to mie, ekj saul dit doonen. Okay. Soo, un Numma twee es, waut Gott mie jewäsen haft, waut en dän area, wua ekj nu sie, waut ekj lieren doo, met Gott perseenlich eene Jemeenschoft haben. Aha. Soo daut woa ekj nu lieren. Wan Gott mie lot waut lieren, woa ekj daut sajen, woa ekj von daut lieren, woa ekj daut met daut. Weet jie, dit es krakjt waut dee sajen. Daut sajcht, en Johanes sajcht daut, siene Schop hieren siene Stemm un dee woaren am nofoljen. Waut meent daut? Wie sellen am hieren, wan hee rät un wan hee von ons waut well, nich? Jo. Un opp eene Städ sajcht daut, wan wie woaren em Jeist lieren, dan woa wie nich daut doonen, waut ons Fleesch waut well, nich? Wan jie em Jeist waundlen, dan woa jie nich de Dinja doonen, waut em Fleesch well haben. Jo. Soo, dit wudd dan daut jrod sennen. Wie doonen nich Fleesch belieren, wie doonen em Jeist waundlen, nich? Amen. Wie dan mott daut Fleesch unjastonen, nich? Wow! Hey, dit jleich ekj, waut du dit soo kloa rut sajen deist. Soo, waut wurscht sajen fa dee, waut doa strugglen doonen? Waut es de näakjste Stap en dien Läwen? See wudden veleicht sajen, ekj hab mie bekjieet, ekj sie wada jebuaren. Ekj sie een Dinkj, ekj hab daut aula jedonen, oba waut es nu? Wuarom kom ekj nich frie von dise Dinja? Emma wada un emma wada woaren dise Dinja oppjenant. Menschen woaren nich frie. Dee läwen em Porn, dee drinkjen, dee supen, dee schmeekjen, dee läwen unja Pellen, dee Drugs, daut es doa aula benn, oba dee kjennen nich dän näakjsten Stap nämen toom frie woaren. Waut wurscht du bie sajen to dee Menschen, waut dee Menschen woaren kjennen dän näakjsten Stap nämen un woaren kjennen frie woaren un du woascht kjennen een scheenet Läwen haben? Amen. Waut kaust sajen? Well, wan ekj aunfang doa, ekj well hastich trigjgonen, oba soo aus ekj ieescht säd, hastich trigj, oba wua ekj nu sie, nä? Jo. Daut kaun fa irjent een gaunz aundasch sennen. Oba wan, wäa emma daut waut es dit en sien Läwen finjt, Gott es Säajen met die, wan die daut woat halpen. Wow. Soo, wua ekj daut kloa woaren doo, opp emma hastich, Bekjierunk un Wadajeburt. Daut sent twee gaunz veschiedne Dinja. Wow. Soo, wie sent soo sea jelieet, wie wellen ons aula bekjieren un wie wellen aula doch de Bekjierunk haben. Wow. Oba wan de Wadajeburt nich passieet, wan wie ons nich met daut beides weeten, de Wadajeburt es Gott sien Poat, wua ons Jeist wadajebuaren woat. Daut wia mie een groota Unjascheet, because ekj haud emma wada mie bekjieet. Ekj haud emma wada, emma wada. Ekj säd emma wada to Gott, like, du sitst wada en deeselwje Mess benn. Soo, bekjieren kaust du dan? Bekjieren wurscht du kjennen, oba rajchte Welt Menschen kjennen sikj bekjieren. Wow. Jo. Oba wäa deit de Wadajeburt aun sennen, nä? Daut es Jesus, de Heilje Jeist. Wow. Soo, wan ekj daut ieescht jelieet haud, dan haud ekj, mie späad sikj soo, daut jeef noch emma mea Druck. De Fient wull mie emma dolla. Okay. Hinja daut, wua ekj säd, es de Taufe met dän Heiljen Jeist. Wua ekj däachlich mott stoawen, wua ekj Buße doonen mott, wua ekj mie opmoaken fa dän, wua ekj utschrieen dän, wua ekj Jemeenschoft hab met dän. Emma dolla, emma dolla. Un dee kjemt, dee bewiest sikj un dee beläft sikj en die perseenlich. Wow. Weet jie, ekj denkj eenjemol soo, wan wie kjikjen dan, I don't know, woo die daut loten, oba Aposteljeschicht 1, wua dee jefelt worden met dän Heiljen Jeist, ooda dän Heiljen Jeist kjrieejen, doa passieren fuaz Dinja en dien Läwen, nä? Jo. Dee kunnen aundre Sproaken räden, dee kunnen aundre Dinja doonen. Wuarom daut? Because Gott deed sikj fuaz bewiesen, dit es een aundret Läwen. Nu läw jie nich mea no jun Fleesch, nu läw jie em Jeist, nich? Sull de Mensch daut nich soo woaren kjennen? Jo. Wan hee ieescht em Jeist läwen deit? Jo. Wie sajen, wie wellen nich bloos opp Jefeela buen, wie wellen opp dän Gloowen buen. Oba wan wie kjikjen dan en de Bibel, em Oolen Testament, em Nieen Testament, de Profeeten, de Jinja, de Apostel, opp soo väl Städen finjst du daut, wan Gott sikj bewiesen deed, wua Gott siene Jäajenwoat dicht bie kjeem, wua dee äa Kjarpa aunfunk, eene aundre Kjlia to kjrieen, wua Menschen sikj wundren äwa Moses, woo daut dän nu loten deed, wua Moses gaunz flatrich wort, wiels Gott wia too dicht bie jekomen. Wan Heilja Jeist kjemt, daut kaun sea leicht to spieren sennen. Wan daut nich deit, sieekj dolla, sieekj dolla. Oba wan du daut em Hoat kloa hast, ekj well nich Druck jäwen, hey, dit mott soo sennen. Oba bie mie deit et, een Befäl haft et. Un wan Gott sikj soo daut bewiesen deit, dan es daut nich bloos mea wäajens du jleefst, oba wäajens wie daut selfst beläft haben. Yes. Un ekj wudd sajen, fa junt aula, waut dit ondietlich es un jie weeten nich, froagt dän Heiljen Jeist, nä? Amen. Because, like, wie kjennen junt nich aules beauntwuaden en dit Stootje, nich? Jo, jo. De Krakjt es bie, hee kaun nich aules dit en dise poa Minuten dit hia sajen. Oba ons Hoat, daut schricht ut, waut wie woaren kjennen en Frieheit Volkj sennen. Jo. De Israeliten, Gott säd: "Ekj well junt toom Volkj moaken, waut kaun frie läwen." Un soo sajcht Gott vondoag, ekj hia daut, Gott sajcht mank de Mennoniten, daut saul een frieet Volkj sennen. Dee saul nich unja de Sklowarie von Sind läwen, nä? Jo. Dee saul frie sennen. Oba woo woat daut kjennen passieren? Wie motten met dän Jeist, met dän Heiljen Jeist toop sennen, nä? Jo. Dan woa wie daut nich doonen, waut daut Fleesch ons, Fleesch well haben. Jo. Wow. Dit freit mie sea, waut du dit jesajcht hast. Ekj jleew, dit es een sea grootet Dinkj. Ekj docht, ekj wull die een kjlien bät von dit räden. Hast noch een poa Dinja, waut die aun waut to sajen von dise Dinja? Woo ekj hastich bloos well sajen, woo de Bibel von rät, daut es Paulus, woo hee von rät, wie haben een Jeist aunjefongen, woo wie nu jleewen, em Fleesch opptohieren. Wow. Weetst, daut es groot, wan de Bekjierunk un Wadajeburt nenkjemt. Waut es daut? Du vetrust daut, doa passieet waut em Jeist, nich? Okay? Nu jeist wieda em Fleesch, du fangst wada aun to trubblen, fangst wada aun to sindjen. Waut es dan? Met Fleesch haundlen? Ooda jeist trigj no daut, waut du aul jeistlich aunjefongen hast. Wow, okay, vestonen. Wow. Wan ekj daut perseenlich aunfunk to äwen, jieda Dach aunfunk to äwen. Gott, ekj weet mie nich met dit, ekj well wada trigj no die komen un soone Jemeenschoft haben met die, aus ekj mie hanjäwen deed, aus ekj Bekjierunk un Wadajeburt erläwen deed. Wiels daut wia de jratsta Dach en mien Läwen. Daut vejät ekj kjeenmol. Un wan ekj jieda Dach aunfang soone Beläwunk to haben met Gott. Wow. Un ekj kjrie daut soo wiet. Wiels du kaust jieda Dach Jemeenschoft haben met Gott, wiels daut es waut hee sajcht, waut hee well doonen. Daut es waut hee well doonen. Wan wie ons bekjieren un wan wie wadajebuaren woaren, daut es de ieeschte Jemeenschoft, waut wie met Gott haben. Soo wie doonen foaken, dan stonen wie opp un dan gonen wie doa fuat. Un Gott well haben, wie sellen jieda Dach soo trigjkomen, soo aus wie daut ieeschte Mol deeden, wan wie no am kjeemen. Soo jieda Dach seenen, jieda Dach mea no am komen, jieda Dach mea von am lieren. Jo. Wuarom woa wie dan trigj wellen no dee Dinja gonen, wua ons Fleesch ons well? Daut moakt aul soo väl mea Senn, nich, waut de Varsch sajcht. Wie wellen dan nich mea, waut ons Fleesch well, nich? Dan woa wie em Jeist läwen. Jo, bloos wie sent noch nich jelieet. Wie jleewen, wie motten eemol un nu haben wie daut. Yes, wie haben daut, oba wie wellen Jemeenschoft haben met däm, daut daut nich emma een Jewoa es. Wow. Because de Fient sitt daut. Wie haben soo weinich Jemeenschoft met Gott, met Jesus, met Heiljen Jeist, daut dee kaun ons emma aules ut mank schmieten, daut wie onmootich sent, daut wie trurich sent, daut daut Läwen bloos mol groot derchriet. Daut es een Jewoa. Wow. Weetst, un daut es soo, ekj hia un soo. Ekj feel et, ekj wist nich mea, woo saul ekj dit froagen, die, oba ekj well die noch eent froagen. Es daut wichtich, waut wie direkt daut rut sajen un waut wie jleewen dan? Mie deit daut hia sea aunschieren. Aha. Because soo väl, wie doonen nich direkt räden, because ons es Angst, like, daut wie dän Mensch steeten, un weetst, un daut es uk wichtich, wiels wie nich bloos woaren dän Näakjsten romhacken un dän raufkjielen. Oba wuarom es daut wichtich, wiels wie dit eefach direkt sajen doonen, dit es woo daut steit? Waut sajchst du von, es daut wichtich, wiels wie daut direkt sajen doonen? Tweschen ermonen un rechten, daut sent twee groote veschiedne Dinja. Wow. Soo, wan wie daut ieescht kloa haben, daut wie vemonen ooda daut wie rechten, dan opp eemol hastich moakt daut een Unjascheet, aus wie derch de Bloom räden, romme Bloom, ooda bloos direkt. Wow. Jesus kjeem em Tempel nenn met de Pitsch, dee deed direkt. Siene Jinja kjeemen en Darp nenn un deeden direkt. Wua sent wie? Doa jinkj dee direkt derch. Aus et Trubbel jeef ooda nich. Oba doa es eene Städ, wua wie kjennen oppaussen, wua wie nich bloos mank komen un doonen. Un dan kom ekj trigj, krakjt no, wua Jesus siene Jinja ver dee dän Heiljen Jeist haud, bloos Trubbel moaken deeden. Oh. Eena hakt dän Huagenpriesta daut Ua auf, de eena vekoft Jesus, de aundra veluach Jesus. Waut passieet no däm? No däm wieren de Jinja gaunz aundasch, wan see met dän Heiljen Jeist jetauft wieren. Wow. Soo, wan du dise Froag hast, dan opp eemol hastich, moakt mie dit Senn, wan ekj aun Jesus siene Jinja denkj, waut passieet ver de Taufe met dän Heiljen Jeist, ooda no däm? Waut deeden dee, wan dee ver däm direkt wua nenn jinjen? Jeef bloos Trubbel. Waut deeden dee, wan dee no däm deeden? Yes, de Menschen räajen sikj opp, oba dee deeden soo lang, bat daut derchbräakjen deed un Sieg jeef. Wow, wow. Soo, dan wieren dee opp eemol gaunz aundasch. Jo. Dan wieren dee opp eemol gaunz aundasch. Dan deeden dee direkt räden, wiels see wullen de Menschen, dee leewden dee soo sea, waut dee direkt sajen, waut dee kunnen frie woaren. Jo. Wiels de Woarheit, kaust hieren, daut sajcht, de Woarheit woat ons frie saten. Amen. De Woarheit woat ons frie saten. Soo, wuarom woa wie dan meist Woarheit räden, soo waut wie meist frie woaren? Wow. Woa wie gaunz Woarheit räden, soo waut wie gaunz frie woaren, nä? Amen. Ekj sie frie jeworden wäajen Woarheit. Wäajen some woat direkt to die räden. Amen. Aha. Un daut fält ons aula. Soo, wie vetruen, waut du woascht vondoag frie woaren. Jo. Du woascht frie woaren. Woascht du een Jebäd doonen? Amen. Waut du woascht kjennen frie woaren, jo, un Menschen woaren kjennen mea soo woaren aus Jesus es, nä? Amen. Yes. Gott, ekj dank die, daut du woascht jiedem eenen, wäa daut seenen deit, aunschieren, un daut du perseenlich woascht mie aunschieren, daut ieeschte. Ekj well hanjejäft sennen. Oba ekj bäd krakjt nu, daut jieda eena, waut een bedrekjtet Hoat haft, daut hee woat eene perseenliche Jemeenschoft haben met Heiljen Jeist. Wow. Un daut du woascht jieda Dinkj wiesen, waut daut näakjste Staup es un waut du nu, waut hee nu saul doonen. Yes. Jesus, ekj bäd, daut du woascht krakjt soo schaufen mank de Menschen, soo aus du deetst, aus du opp de Ieed wieescht. Un du woascht daut met dän Heiljen Jeist doonen, du schekjst dän, wiels du em Himmel wieescht, schekjst du dän rauf. Un dee woat nu komen un ons deeselwje Dinja wiesen, waut du hia opp de Ieed deetst. Ekj dank die, Jesus. Amen. Amen. Ekj bäd nu uk, Jesus. Ekj bäd bloos, daut doa woat Fräd sennen. Ekj see somewhere, wäa dit Video haft oppjemoakt, dee haft aul lang no dit jeluat. Ekj bäd bloos, daut du daut woascht aunnämen. Moak dien Hoat op. Nemm daut aun. Un lot dän Jeist gaunz äwaschälen, soo waut dee woat kjennen dien Läwen kontrollen, soo waut du woascht die gaunz unja am stalen. Un du woascht sajen: "Nich mea ekj, dee doa läft, oba Christus en mie." Soo aus Paulus kunn sajen. Soo ekj bäd bloos een grooten Säajen äwa wäa emma dit seenen deit, soo daut wie nuscht mea woaren the same sennen. Un wie woaren seenen, wie kjennen mea un mea un reina un reina läwen, wiels Jesus es en Kontroll. Gott sie met junt aula. Un dankscheen, Bernd, fa soo enstonen. Un ekj weet daut, wie doonen dit bloos, wiels Jesus ons dit jejäft haft, nu woa wie daut frie rutjäwen. Amen. Amen. Gott sie met junt.